młodym jużeś był. No będzie to o takim średnim wieku, chłopskich latach, w tym naszym żywobyciu. Jak ci jeszcze człowiek jest szpikolem, blank ci go nie obłajzi czos. Kiedy będzie musiał się deczko pouważać o lata, w które napoczynają ten ci jego szczytni wiek. A to ci się naisto wartko kunom kludzi. Jeszcze człowiek się nie wygramulu ze powioków, jeszcze się człowiekowi zdo i że mo całko młodość przecia i całkimi gościami mogę nabierać dnioszki ze tego srogego kibla życia, a sam się już przykulwito wartko, no te lata, o których teroskich chciałbych poberać. Jeśli te twoje lata na tym najgryfniejszym ze światów pokazywają się ino w tym twoim basisku, twoja tajla, polsko-talia, się blank traci, to naisto znaczy, iżeś jest już chopie we szczytnim wieku, dokulwitołeś się do chopskich lot. Jeżeś na zicher w szczytnim wieku, ke jeszcze możesz festelno szkrapka i pypeć na cosik, ale tak po prawdzie blank już nie pamiętasz na co. Tak też je, kiedy ci doktor zaleca ćwiczenia na świeżym, frisznym lufcie, a ty ganz einfach wlazujesz do auterka i otwierasz ino okno. Kiedy napoczynasz gasić funcla, nacht lampecka, każdą mziczka we izbie ino skuli einfachowy, szporobliwości, ani bestuż, co by przeżyć, zedrzyć ci romantyczne chwile ze umiewowaną osobą. Kiedy wieczerze przy świeckach ustawają być dla ciebie romantyczne, bo nie poradzisz już blank przeczytać szpajzy karty we szynku. Kiedy miasto się uczosać, napoczynasz chopie układać opaternie włosy, które ci jeszcze na palicy ostali. Wiecie, młode lata to okres życiowy, w którym śmigą awki i ciepiemy machy do zdrzadła. Ale za to szczytni wiek to czas, kiedy też żadło napoczyno nam ci poszklaby robić, podrzyźniać i festelnie za te młode lata poradzi ci te twoje się żadło odpolić. Jeżeś na zicher w szczytnim wieku, kej ojciec czas napoczyno zebierać ci wszystko to, co ci szczodliwie dała matka natura. Kej ty już ustowo szacować, przyganiać starej generacji, a napoczynosz już festelnie i ze złością przysrować młody. Kiedy nie poradzisz już nikomu dawać złego przykładu, ale możesz posługować doradą, dawać ino dobre rady, a wszystkie przy tym szczyżą się i pukają ze śmiechu. Kiedy już na wszystkie pytania znasz rychtyczne odpowiedzi, albo ci się zdo i że znasz, ale żaden cię już łonie nie prosi. Wiecie, są 3 takie okresy we żywobyciu. Dzieciństwo, młode lata i wyglądasz chłopie wyśmienicie. No to zmiarkujcie, kamracie, chłopie stoperuński, i żeś jest już w tym szczytnim wieku. Nic to, głowa do góry, najgorszejsze jeszcze przedcia. Eugen Smioków.